Tere, minä olen Vixen ja tänään lähden poikateka karjääripäivälle. Täällä on meil tagumiku all Nissan Patrol i60, mis kuulub Taavile. Ja tegemist ei ole päris tavalise patroliga. See on tõstetud versioon. Tavamasinast eristab teda see, et autol on all 35-tollised ratted ja kõrgendatud vedrud. Taavi, äkki sa oskud veel nats midagi rääkida, et palju see kõrgemaks oli tõstetud? Jaa, ta on tõstetud 3 tolli. Mis mingi 2,5 senti on 1 toll. Taga on kurat LSD differ, rummulukud, manuaalsed, tank, monstrum. Bossar! No nii. Ja kelle käes sa ostsid? Need olid mingid offroadi vennad? Need olid offroadi vennad. Aga nad vist ise pigem nagu tegelikult käradavate masinatega. Vend, kellelt ostsin, tõmbas endal ligi mingi kuridi Nissani kastika, lihtsalt oma kuridi offroadi masinat vedada. Ta oli läinud seda nii palju aega mul. Mul natuke lugesin alla ka selle masini võtta. See oli esimene patrol, see on 4. põlvkonna patrol i60, millel selle esimene põlvkond, kui masinel olid stabika vardad, siis olid tal taga ketast pidurid, varem vist olid trumb. Ja see rooli võim tuli selle põlvkonnaga. Ja vist oligi kõik. Seda toodeti mingisugune 10 aastat, 87-97. Ja on väga levin masin ja väga lugupeetud pill offroad meeste tees. Käsi kaasi peale, siis siin peab pedaali vajutama. Selleks, et masinal sildal tukku keerata, seda ei saa teha sees, seda tuleb teha väljas manuaalselt. Siin on viies free. Praegult on vabalt. Ja nüüd keerame lihtsalt tukku. Nüüd on sildal tukus. Nii, saime üles. Kas saime üles? Võtsa, mis see kille Kalle oli? 30. Parimal juhul või? Ma arvaks üle 25 lähe. Ja sul on tõstetud ka? Tõstetud. 3. Pigem ohtlik. Pigem ohtlik. Nii, mulle väga meeldis selle autoga sõita. Ma usun, et kõik teid päris rahule. Kes sai lumelaua sõita, kes pani drooniga puusse. Selle autoga läks meil veits paremini kui unimoogiga. Ma usun, et see ei jää viimases korraks meil männiku karjääris midagi sõukest proovida. Vaadake meid uuesti!